Tikulandireni mu programu inaso ya Amayi Tingathe pano pa kanema wa Mzati. Programu imwe timakatu kubweretserani amayi osiyana-siyana amene akuchita bwino moyo kudzera ka ntchito zimene amagwira ngakhalenso ma business. Ine dzina langa ndi Rachel Joshua amene ndikupatseni programu imene ndi tumalo mwanzanga Martha Samuel. Lelo programu yathu yatitengera kunyumba kwa Amayi Mateyu kumene kunde kuchitakale kumulanje. Amenewa ndi aini yake a school ya First Steps Private. Amene akudziwa bwino lomwe kumulanje First Steps ndi imodzi mwa school zimene ndizochuka komanso zochita bwino. Ndiye tinachita chidwi titamva lena kuti school imeneyi mwini wake ndi mayi. Ndiye lero tati tikaone kuti kodi amayi amene wawa akukwanisa bwanji, anayamba bwanji. Ndiye tu tiyambe kucheza kwathu ndi Mayi Mateyu motere. Takulandirani. Takulandirani ndifeyo. Hayi. Langa numabwera kwathu ndiye nimurandi. Ifendera kulandirani. Tukoza ndi matilandira. Ziko mukwambi. Mu programu yathu imene ya Amayi Tingathe. Awuzeni tu amene akutonera dzina lanu lonse lija komanso mwina mbiri pang'ono ya moyo wanu. Okay. Ine ndine Miranga Mzeza Mateyu. Mwachidule ninabadwa mbanja la ana 6. Ine ndine wa nambara 5 kumapeto. Ndithu mami chitsirizira cha blast chabwino panabwera ngati kusogoloko kokotera weni mawere mamayi. Ndithu mubanja limene lila mayi ndi bambo Mzeza. Kuchokera kuti? Kuchokera komwe kuchikwawa uko. Ndine wakumusi. Ndine wakumusi ndithu. Chabwino. Ndithu. Tiyamike kwambiri. Tikudziwe niso ndikuti maphunziro anenda bwanji munafika na upati. Ife maphunziro sikuti tamaliza bwino yayi tidakaendabe. Ndaphunzira maskulu ambiri. Mwachidule ndabadwa ndikukulira ntawuni ena amati kunapeluko ku mibawa. Ndithu ndikumene ifeyo tinakulira bambo anakhala ngati anali ndi ntchito zawo kumeneko ndikumene anakhala ngati anapeza malo ndikumakhala. Ndife tabadwira kumeneko ndikukuliranso kumeneko. Tunapeli. Ndithu. Chabwino skulu sokonko? Skulu ndaphunzira kwambiri ku primary yanga ndaphunzira kwambiri ku St. Pius. Okay. Kuyambira standard 1 mpaka na is it 5 or 4 naphunzira ku CI. Okay. Catholic Institute timangoti CI. Yachoka pamenepo ndakaphunzira ku Chimwankhunda. Taendatu primary okhala imene. Kenako ndinapezeka zoti ndakaphunzira ku St. Pius Girls Primary School. Nde kumbali ina tinachita mwayi tinapezeka zoti tinakafika ku secondary. Anadisankhira kumazi abango secondary school uko. Okay. Nde kumene kuja tinamalizitsa mpaka maphunziro athu mpaka na form 4. Okay. Ndithu ndatachoka pamenepo tinaphunzira nawo ma school athu omwewa ma college awo. Private. Nakaphunzira ndithu kukapanga za accounting. Ndithu apapa ndikuphunzirabe ndikupanga bachelor's in accounting in commerce. Tili ku university eno apa. Ndithu ma chabwino. School ya First Steps ndiyani? Zona. Ndiye munthu oti wachita accounting mmene kana mwina mukuwerengesera ndalama pena pake. Zona. Ndagwirapo ntchito ndithu. I was a banker. Okay. Ndithu ndagwirapo ntchito ku Opportunity Bank of Malawi as a customer consultant. Ndinachoka pamenepo napezeka zoti ndagwira ku First Capital Bank. Ndithu. Chabwino. Ndithu as a customer consultant as well. Chabwino. Nde maganizo ba business amakhalabe mutu mungakhale ndimagwira ntchito kuti ane ndikufuna ndithu tsiku lina ndizakhale ndi business. So business imene naganizira kwambiri inali ya school. Pamene noti nachita mwayi kuti ife tipange bwanji. Tikufunitsitsa ife titati tikhale ndi ka school kenakake. Ndithu ndi pamene tinachita mwayi kukhala ndi school imene ndithu. Chifukwa chani no mwachula ntchito zoneka zabwino ndithu zomwe mimwayi yake soka khala pamene imakhala yochuluka.
chifukwa chani mwina maganizaso za business koma munthu pa ntchito bwinobwino? Paliseya imene anthu ena amanena komanso neni mayikhulupirira yokuti ukakhala zoti uli ndi udindo ochuluka olo Bible inanena kuti usamaganize zopanga chinthu chimodzi. Ukuyenereka uzikhala ndi zinthu ziwiri zitatu folo zinayi zoti uzitani uzichita. Bible inatuza choncho ndithu kuti si bwino kungoyang'anira chinthu chimodzi chokha. Ayi, ukuyenereka uzikhala ndi zinthu ziwiri zitatu zinayi zokuti uzichita zokubweresera ndalama. Yetu tiyamike kwambiri. Tikucheza ndi Madam Miranga Mzeza Mateyu amene ndithu ndi Director a First Steps Private Schools kumwanje. Umangotsiriza kumene kutiuza za kuti mwachita ndithu maphunziro kufika pamene mulipo mpaka pano muli kuchita ndithu maphunziro au kachenjede mu sukulu za Malawi universities. Pano mukuyendesa sukulu. Ntchito mukugwirabe? Pano pa ntchito ninasiya ndithu sindikugwira ntchito ayi. Mukungoyendesa za sukulu. Mumakwanisa bwanji kuyendesa sukulu imene ntchito yanu mukapita ku First Steps ndiyo tani? Chifukwa timaona kuti ndi kwa busy kwa basi. Zonadi. Ntchito yanga ndikapita ku First Step nganene zokuti kuongolera zinthu zina zimene zikuchitika pa sukulupo. Ntizunguti ngati director. Kuti zinthu zitheke. Timatha kungopita kumene kuja class 1 onse mabuku awo abwere ako. Kucheka zikutheka uyu sizikutheka chifukwa chani. Mundipasa nthawi yotalika bwanji kuti uzimuthekere like that. Kuauza aziphunzitsa. Ndizokuti zitheke basi. Nde ukadaulono odziwa nena kuti mwina maziphunzitsanga wandilumikizana leo motere. Unachokera pati? School imene tinapanga ya accounting. You bear me imaphunzitsa china chilichonse. Okay. Accounting ilibe mbali. Accounting ukhoza kukhala iwe lawyer. Ukhoza kukhala administrator. Ukhoza kukhala teacher. Straight. Accounting imaponda pena pali ponse. Chifukwa chani? Accounting imapezeka pena pali ponse. Ndengati kupezeka pena pali ponse. Accounting imaphunzitsa za pena pali ponsepo. Yedu ndi accounting iwede. Nde kuona kuti school yanu yalekesa Sunday chani? School yathu pano ndi full primary school. Ndithu. Ndeko seko ndithu mumaongolera. Timaongolera ma. Natu timangomva kuti school iyi ndi ya Mrs Mateyu koma akhala kunzuzu. Koma kuona kuti school ija kuyendesa mwina basi nda head. Anangosiyapo wina wake mbale wawo kazitolera mafizi. Ino munachiona kuti njofunika bwanji kuti mukhale pompo muziziona ndithu nokha mene zinthu zikuyendera. Nthawi zambiri mwini wake ukakhala pompo umatha kuona be kuti apa pakufunika fancy daba. Apa pakufunika panada. Iya ivuto inde ya spring. Zimatheka ndithu ndi mwini wake ngati uli pompo. Ndithu. Pokhala mzimayi ndiye kuti school ili ndi staff. Kaya kuyang'anira ang'ono waja, maziphunzitsi, mwina madriver, ndiye yena amene supporting staff yomwe pamepopo. Mumakwanisa bwanji wayang'anira kugwira ntchito wanu ndikuapatsa alese ntchito yake moyenerera? Zimene zozo ndi zinthu zokuti pachiyambi alese amaziwa timati job description yake kuti ine ndabwera pa sukulu pano ndikugwira ntchito ngati wakuti ndikugwira ntchito ngati wakuti. Komanso on top of that timakhala ndi ma meetings pafupi. Aliyense kukhala ndithu kumkumbutsa chimene iye akufuna. Komanso osaiwala timakonda kukhala ndi team building. Nthawi zina mutha kutipeza tikuvina apa tikuotcha kanyama chani. Zimene zozo nde kati mu building ikaja timayesesa kazitheka for once ngati pamalo sipali bwino koma ngati pali team building undikhulupirira iwe ndadana ndi staff pamene paja ndilibe mayendedwe koma tinali ku kapate kena kake tayankhulisana kumene ku sandinyamula andinyamula madam tendika kusiyena. Mwaona ndi zinthu zokuti interaction kapena kuti kukhala bwino ndi anthu ndikumene kumakupangitsa kuti izinthu ziziyenda. Ndithu. Monga mwanena kale kuti inuyo mumapanga ndino accounting chani. Koma musaiwale kuti zonse zimatheka ngati aine ake ali m'malo mwake. Ukubasa kuchita ntchito yake.
ukwaheda kuchita ntchito yawo ukwaphwisa kuchita ntchito yawo kumakereka zochita ntchito yawo osaiwalanso wa ku kitchen kuchita ntchito yawo ndiye kuti alonda kuchita ntchito yawo madrivers akuchita ntchito yawo nizona mami tiyamike kwambiri ndithu ndiye mwatifotokozera apa kuti mmonesesa kuti china chilichonse chikhale m'malo mwake azimayi pena timangokhalabe anthu onena kuti kudereredwa kuyang'anidwa pansi sitikudziwa kuti inuyo chiyambi chanu pa business imeneyi chinali bwanji anthu anakulandirani bwanji kani ma parents ogwira ntchito ena ma headmaster anakulandirani bwanji kuti mwina adzikumverani komanso kuti mukachita chinthu chikhale chomwe chopanda kudera kuti ndikazi amene yakuti chani mungatifotokozere mwina kuti pamene papa ineyo ngati pasi experience yanu inali yotani pachiyambiyambi cha business yanu kuona kuti ndino mayi okay kukhala mayi si chifukwa kukhala mayi si chifukwa chonena kuti tinganene kuti pandalama palibe gender pandalama pandalama mayi palibe gender ndithu pandalama palibe gender sana nene kuti ndalama idzigwiridwa ndi mzibambo yekha ndipo tu azimayi mentality imene ili yotse azimayi ambiri kumalayi kuno tili ndi mentality jonena kuti chifukwa chakuti ndine mzimayi isi ningakwanise isi ningathe kuziyang'anira pansi kumalayi kunoko nde ka mentality kamene kukoti tinako koma ine ndakhala penta ganiza ndinazaona kuti kodi pamene pandikaitenga ndalamayi analembapo kuti ndalamayi ndi azibambo yokha statement imene sindinaipezepo ndipo yoti statement imene sindinaipezepo naona kuti ndalama ilibe gender ndalama ilibe gender ndalama ilibe mwini kuti uyu ni mkazi uyu ni mamuna nde chifukwa chakuti uyu ni mamuna adzigwira iya akasiso tigwire basi ndithu ilibe gender drama ndithu ndiye experience yanu notsopano mangata school yakwandisa nzimayi iyo masonene simona unapo ndifuna experience yanu pamene penali yotani kumbali ya experience ndaphunzira zambiri mu business imeneyi business imeneyi ili ndi ubwino komanso ili ndi kuyipa kwake ubwino ndionena kuti you interact with the different people like parents umakhala tukuzwana ndi makolo ambirimbiri anaja komanso umathaso kukhalaso ndi nganene zokuti zobetchera zimene zimakhala pamwe wako koma umapezeka ukuzipanga konka nganene zokuti chimene chija ndi chinso chachikulu kwambiri pamwe wa mzimayi kuona kuti chobetchera chija chatheka like that nde imakhala zoti ikukupanga business ija kukhala ngati kuti ikukupanga motivate for ma challenges ena amene umaona kuti sungakwanitse iweyo ukakwanitsa nde zimakhala choncho ndithu lilipo tsiku limene lomwe munakhala pansi nkuona amene muna business kuyendera zinthu zikuyendera komati sha nazikutira ndizimene kwambiri mayi panali timati uyu Fride watu watai timati ndada merocha Fride kodi timati sa iya kuno timachula timati Fred kuno timati machula maina ndithu ambirimbiri koma ndiye mwenye amene wamalichi 2023 ndiye mwenye anazagwenyeza kwambiri business imene anazagwenyeza kwa basi zimapezeka zoti ma bridge apita ana mitunda isa akutha kupita mitunda chifukwa chokuti first school yathu isiri best pachitakale pokha ili best the homeland ife ana kuboda amazaphunzira pachitakale ana kwachonde amazaphunzira pachitakale ana kwa mkando amazaphunzira pachitakale ana ku Holy Family amazaphunzira pachitakale palombe nde si kupanga involve uchitakale yokha ayi ikupanga ndithu involve ndithu madera tambiri mulanje muno nde inali big bro kumva zoti ukuku basi kamudziko sekaja kapita ndiye chifukwa chimenecho amayi awo apale ntenake pano akokoloka ukutuku zinali zovuta kwambiri kwa basi zinali zovuta magesi kutima magesi ndiye pa school pathupo timaphunzira computer so sayenda ndiye kuti tikuyenera tipeze genset ipange kale zinthu zokuti
onogeka kwa zinthu chabwino ndiyeno munadzitolera so bwanji ife tinadzitolera pozindikira zoti mavuto amabwera koma samakhalitsa tinakhala ndi chikhulupiriro kuti zitheka ndiye ndithu tinazitolera ndi makolo anatimvetsa makolo onse kunali kuthandizana ndi makolo ena opereka tinzeru ena opereka ingakhale chuma chawo ndithu moti olo nthawi imeneyi makolo athu apa first step nditengerepo mwayi anazipereka kwambiri tinali ndi ulendo kaona anthu amene ena anakhala kuti ni tingati anthu amene anakhuzidwa ndi zimenezi makolo amabweresa zinthu ndalama sopo zovala ndithu timabasi tathu tija pamwamba tinaona zokuti makolo anatithandiza tinagwirana nawo manja chonsecho kunali kuti skulu ipite chani patsogolo timavuto timene makolo angathandiza athandize ndi makolo anatenga gawo lalikulu kuthandiza kwambiri wabasi munayika njira zotani kuti skulu yanu imene ikhale yotchuka komanso ndithu yambiri yake ngati imene ili pano payi zinazo ndi ma internal businesses zingaziyankhule komabe zochepa shabi joka samalula bakulu eyedu ndizokuti tinangoona be kuti business itheke imafunika wero organized ndi chinthu chimene chiti nango chipanga choti organization yake ikhale yabwino kwambiri kuyambira pansi pa ogwira ntchito mpaka na mwamba mogwira ntchito wina lense akhale ozidalira ndi kuzikhulupirira yekha wina lense akamagwira chinthu azizwa zoti akuchigwira ndipo moyenera komanso mokongola kwambiri ifeyo chimene tinachiyika chinali chinthu chokuti pakhale palibe nganene kuti pasakhale zamawewewe zambiri zinazo simungachule koma ndinokhutira nimene skulu ili pakadali pano akukhutirako amati munthu ngati wakhutira zinthu sizimayenda bwino koma uzipitiriza kukhumbabe ife tikukhumbabe chabwino taonatu ndithu kalikiliki mabasi anakukwera akuchokera madera ana amenewa monga ndatchula kale amachokera madera osiyanasiyana muno mulanje amachokera simulanje mokhala za Africa so tili ndi ana South Africa kulindege yomwe skuli imeneyi ndiyo kuti maderana amene akuchokera ambiri akuchokera ku boda uko ambiri akuchokera ku Palombe ku Hore uko kumabwera chakuno kuno ambiri akuchokera kwa Nkando ambiri akuchokera komwe kwa Chinakanaka kuluchenza uko ndithu ana akutipeza chitakale around ana akutipeza mwanena kuti zimayi azikhala ukhumbabe amene anaye panopo zaka 5 akoda akugula tomato kumaudesa amene wanga azikhumbabe kwambiri amanena zokuti kupanga chinthu nkuchichekenira koma ukangochipanga chinthu chakuchisiya chitha kuonongeka koma chikufunika zoti uzichichekenirabe kuti chikhale chabwino zokhumba zikakhala zoti zikupitikirabe zimachita bwino mukhumba chani ena amatirwa musina mangidwe siku limodzi zinthu ngati zimenezo ndizo ifeyo pa first steps monga mukudziwa papa ndi full primary school koma timakhumba ife titafika secondary timakhumba ife titafika college timakhumba titafika university tiyamike kwambiri nditu ngati mwangotsekula kumene kanema wanu ine yotu mwachera Mzati ndipo tili mkati mwa program imene ya Amayi Tingathe pomwe tikucheza ndi Madam Miranga Mzeza Mateyu omwe ndi mwene wake wa school ya First Steps Private kuchula kwake yakuti First Steps Montessori and Full Primary School alipo wina wake amene mukagona mumamukhumbira kumusilira kuti muzafike ngati pa iyeyo ku Amayi kwa basi alipo ayi musimungalephere alipo ndithu ineyo kwambiri ndikakhala pansi imasilira kopsa ndipo pali mzimayi amene amandipanga inspire moyo mwanga amene ndi my Joyce Banda
a president aka chingana program yathu kuyamba munayamba ndikuti amayi munanena slogan ya former president Joyce Banda munati amayi kukhala amayi sikutani kukhala amayi sukuti kukhala amayi sichifukwa ndaziwa kumene bandalama palibe gender ndaziwa kumene kwachokera nawo amakupanga inspire motani Dr. Joyce Banda Dr. Joyce Banda amandipanga inspire muzambiri one personal life yake ngakhalibe sinimayidziwa bwinobwino komanso mwina nditengerepo mwayi Amayi Joyce Banda ngati mukumvera program ndi wish yanga nditakumana nanu ndi mafunso ambiri ineyo amandisangalatsa Amayi Joyce Banda mu zinthu zimene ndimatha kuona ngati mzimayi Amayi Joyce Banda mwina ena anangomuziwa chifukwa chokuti ndi president koma ineyo Amayi Joyce Banda ndinadziwa chifukwa cha ma business awo amene amapanga ambirimbiri Amayi Joyce Banda ndikukumbukira nthawi inayi kanali ndi program yadzo phika mota amayi anga akamati adilalatira ku kitchen ninaphunzira ndi kwa Amayi Joyce Banda kuphika kabunge kamene kajaka za amayi ndi tuluza zophikaphikazi anali pasogolo Amayi Joyce Banda anali nditi makampani lijato kuti chimene kuti dziwa ine tili ndi Joyce Banda Foundation school imene ijamwina kuidziwa ya munthu amayi ndi zinthu zoti ma construction ndi zinthu zonena zokuti zimandipanga inspire kuti mayi amene chifukwa chani iye okhala mzimayi azitakataka mpaka nachonje komwe mpaka dziko kumukhulupirira kukhala president Chabwino ndakuti ndalama nanga capital munayitenga kuti yoyambira school tumayi capital mwapa sa azimayambiri chidwi so na mayi ameneyo capital munayitenga kuti kapena munayamba motani pamene poponinga akambe kuti capital nthawi zambiri timasokoneza munthu pawekha ndi capital imayambira mmalingaliro ineyo nditakhala nthawi ndithu nthawi ina yake ndimaganizira zopanga business komano business imene ndinkalingalira ine nditapanga inali ya school moti pachitakale pano nazamuza mzanga wina wake wina amamudziwa timati mkazi wake wa Mitembe una kwasho Mariam nazamuza tani nomwe mafuna tazakhala ndi business ya school ndiye uchanapezeka so kuti wandipanga beauty koma ngati kuti drama zo zili pamwamwe apo koma drama zo banalibe zoti tingapangire zime just maganizo ndiye mulunguso amati chimene chatuluka pakamwa pathu mulungu amachigwirisa chani ntchito ndakuza ndikalo ndi magwira ntchito ku banki mbuyomu bambo anga asanamwalire ankandiuzapo nkhani kuti Miranga ufuna udzakhala munthu wachita bwino ndikuti yeye anandiuza kuti kuchita bwino ndi choice kuvutikaso ndi choice nkhani imene imafunika papa ndikungosankha basi kuvutika ndi hadi kukhala solemera ndi hadi nkhani imene ikufunika papa ndikungosankhaso hadi yako kuti kukufuna hadi yako ikhale yovutika ukufuna hadi yako ikhale yosauka just a choice and choice ndi chinthu chimodzi chimene Mulungu anachika kukhala chaulere koma ndichovuta kwambiri nde atandiuza mawu amene ubambo anandiuza zoti umafuna ukazayamba ntchito iweyo ndalama zako uzizatani nazo nde kunapezeka nokuti sinakhalabe ndi chilingaliro chofoyira kwambiri nde bambo anandiuza zoti uzakamba ntchito uzayambe upanga invest the first month ya salary yako uzakachosa cha 10 uzayambe kupanga chani invest nde unfortunately bambo anamwalira koma anandiuza zimenezo ngati anakufuna zaphunzire kunja kapena maskulu abwino uzayambe upanga invest uzakangoyamba ntchito kapena business uzayambe upanga invest nde bambo anamwalira panalibenso amene ndamufunsa kuti kodi investment yake yachandi panalibe so nditakhala ndiyamba ntchito ku Opportunity Bank my first salary naona kuti ine ndikuyeneleka ndiyambe kugula ndiyambe kulima ndimakonda zolima kwambiri ndiyambe kulima munthu ine ndinayamba ulimi wa ziweto nde nagula malo nayamba kulima ulimi unayamba kuyenda
ulimwaja waziwetu ulimi waziwetu umene ndina pano pandayamba kuchikwawa pano pandayamba za mamindazi choncho timapambo tuwiri titatu ndithu chabwino muli ndi nkhaniyo basa chidwi kwambiri chiyambi chanu komano ena kumafuna kudziwa kuti chimfuna cha mayi itu chimenechi koma ali mabanja amenewa kapena yawo ndiyo kuti kuchikwawa kufamu first steps koma kwakuti muli ndi banja ayi ndithu protection ilipo ndithu protection Miranga Mzeza Mateyu mundu sakangofika kunimenya ine pali protection yakwani ine ndili pabanja amuna anga ndi John Mateyu ndithu chabwino ndiye mumazigawa bwanji nthawi popeza so banja so limafunika so nthawi kwambiri zonadi tikalowa mu Bible so imatiuza kuti mzimayi akuyeneleka akhale ndi doto submission akuyeneleka ndithu ngadalo apabanja apange submit mokwanira kwa mamuna wake ndiye ife kumbali ya nthawi amayi timayigawa nthawi ya zabanja tipange zabanja nthawi ya business tipange zachani za business ka communication pafupi bamboto ndiye kuti zinthu zikutani zikuyenda ndithu nthawi yonda imagawidwa ndithu bwino kwa basi alipo to amayi ena mpaka na mlaga maliro nayo ndi nyimbo yayamba business yayiwa banja ino nyimbo imene isikukhuzani sono ru ma business ake ngatathuwa ngatathuwa kuyeneleka mabondo ndithu akupuke ndithu kugwada mabondo akuyeneleka akupuke ndithu ndi ulemu chifukwa chani ndanena zimenezi Rejo imafika nthawi basi yawo kuyafa yakwa nkando basi ya boda yafa ndekuti basi ya mission yafa ndekuti basi ya Palombe yafa ungazigawe koma ukakaza kuti ndithuka ulemu kalipo kwa bambo umagwada bambo kodi mungakanditengereko basi ya Palombe sikuyenda bambo kanali blanket watopa because of good submission and communication amakuthandiza kubangaso support mwaona ndithu amapezeka zoti munthu ujawadzuka sana sambe nkomwango ika brushing kamwa kuthamanga past 7 ana akhala alowa muti alowa mkalasi so sangalasa pamene tupita kumapeto kwa program yathu mungafune kuwalangiza ndithu amayi zotani tilitu ndi assignment yekuti Dr. Joyce Banda adzionena kuti ali ndi mwana kuno amene sagona tulo kuti atani ndipo kwambiri amayi amene akutionera panopa ena ma business ang'ono ena amayi amasiye alibe amuna anati siya komanso anangopasidwa anawo bambo alibe zosalongosoka bwino amayi amene wawa mungawalimbikitse motani amayi amene wa ndisambe kuwalimbikitsa koma ndipereke challenge challenge imene imachitika ku Malawi ndionena kuti mzimayi atha kufuna ngadalo okwatidwa tipite kwa azimayi okwatidwa mzimayi atha kufuna kuti apange business koma challenge imene imachitika bambo sakufuna ayi ndipo amene popo pamakhala big bro kwambiri kwa mzimayi kuti iyeyo angathe amapezeka amuyikira malamulo okuti ine sindikufuna mkazi wanga adziyenda kumapanga business ine sindikufuna mkazi wanga athamange izi ndi izi ngakhale mkaziyo akusowekera zinthu zoti zingathangatire pa moyo wake komanso kupitisa pa moyo wa anthu ena patsogolo tikati anthu ena si abale ake okhaya ngati akupanga munthu uja business ndekuti akangula wina wake kapena akukwera kabaza kapena akugula kachimanga kocha akupitisa dziko lipachani pasogolo koma ndrama yako ndi yako umayilamulira yanzi bambo imavuta kuyilamulira mayunisi amenetu bambo mayunisi angati amazakuza kuti iwe dzulo ndakugulira mayunisi wandiyimbira foni athandira si ndezi makhazi zake zovuta komano chimene ningakambe ngati kwalimbikisa azimayi tisaziyang'anire pansi azimayi tisaziyang'anire pansi tiyeni tikhale ndi mtima wokuti chopanda manja sichingalake wamanja tiyeni tikhale ndi mtima ongoyamba chinthu ndi mtima tiyeni tiyambe kulingalira munthu sungachite bwino sanalingalire
ayi munthu umachita bwino ngati walingalira kena kuwalingalira chija chikhale pa ground ndezi mapezeka zinthu zija zikutheka moti mukachoka pano tipita kumunda wa chimanga mukachoka dziwa ilingako machimanga mudya tiyamike kwambiri akuti kukhala olemera ndi choice kukhala osauka ndi choice sizikutengera kuti kuchokera banja lolemera kapena losauka akuti koma moyo umene timakhalawo ndi zisankho koma chisankhocho ndicho chochipa komanso ndichodula kwambiri mawu amene ndithu ndagwira kwambiri kuti nanenso ndikuyeneka kuzilingalira ngati msomayi ndi amene wakuti oho ndethokoze kwambiri nde mwadibulatu uthenga umene ndingapitise komaliza ndiwa kwa girl child. Yes. Asikana ambiri timanamizidwa. Kunamizidwa kumene kumakhalapo ndiko kuti timapeer pressured. Timakhala ndi mtima okopera kwambiri. Kuchita bwino kwa wakwina timakutenga kukhala kwa kwathu. Sitimakhala ndi kuzikhalira amenewo ya uliri. Sitimakwanisidwa tsikana ambiri. Tikamona anzathu wavala kawiki kabwino nimati ineso 100% ndikuita ndikuyifuna. So kudziwa kuti kodi munthu jakuzipeza mu njira yanji kapena kwawo background ya ndirama ndi anthu wanji kudzivomereza ngati mwana wamkazi nthawi zambiri kumakhala kovuta timafuna tikhale nawo pa mpikisano mwana wamkazi mvesera ngati ulibe kondweresedwa ndi chimene makolo ako akukwanitsa kukuchitira chifukwa kunjaku kuli azibambo amanamiza mwana wamkazi mabresa mabresa amatha kukupasa china chilichonse chimene angakupatsa komano kungoti akukwatira sikuti so ayanganaso za iweyo olasana kukwatira choncho amapezeka ali nditi naso kubatulaso akazawo siwe wekha aliso nditi naso nde mavuto kungotenga matenda komanso tsogolo lako osachitaso bwino kumbali ya maphunziro kunjoya so 5 years osatheka timatenda dalowa ngati tisanalowe thupira guga komanso mbiri imaipa nde mbiri ikaipa ivinu kwati sosa za upeza zinthu zake zimakhala ngati langizo limene ngapereke ndionena kuti ngati nzibambo akuti namizani ndalama tedi muyankheni kuti ndikufuna ndizakhale ndi ndalama zoposa zimene ukufuna uninamizira iwezo basi chabwino tanelatu pa ndalama palibe jenda na feso atsikana ndizonena kuti tizafika sinkhu ngati wa Madam Miranga Mzeza Mateyu tikazafika mepo tizapangaso zofanana ndi sinkhu kumeneyo chachikulu ngati ati girl child uthenga umene wapereka ndoti tidzisamale chifukwa tikamasafika no size yonena kuti tiyambe no ma business aja chimozimozi gali mototo ndikayendesa amanati mileage yadusa kwambiri yathamanga ndolo banjalo lisenda banji olo business maikwena mangoisiya banji amangoisiya ati base iyayendesa siriyonanga ndefeso ngati omwe wathu atsikana kuti tesese tidzisamale asibambo akabwera tiapange challenge kuti inetu naneso mfuna zapange drama zoposa zimene mufuna mutitani muninyengere nazozo mukangokhala nokuti mwina basi during your free time makondo panga chani mwachiduli munga ndanena kale ineyo nimakonda kupanga za ulimizi nde zimandisangalatsa ndizaleti zinthu tanga tidzioneka bwino ine ntimamve komanso nimakonda timaulendo kumanyaudings not manyaudings asachi komano tanga tikupanga ngati discovery kuona kuti kodi kumakonda umene azipaso izi ndione mwaona chabwino koda kuti kuchawe ati nkwa flat kodi kumaoneka bwanji flatu imene imaoneka bwanji zinthu ngati zimenezozo mulanje mwathu muno kuzungulira basi nde kantima kandithu moti kakhumbo kamene kamakhalapo nkokuti ndizizapita kunja ngati ndikupita kunsika maya papata bwera kwanu tsukuli namuzabwera kwathu chifukwa nane ndifuna kukhale anzanga kuti siwina etinakananenso ndizi ngati no mukuti muli ndi munthu amene mmamusira inenso kutheka ndimakusirani siwina zakuita nani kwathu kuti no mudziwe kuti Rachel wandilandira ndizakonze chakudya chanje ifeyo tuchakudya chimene makonda ife ine nimakonda nsima nsima ikhale ndi tima native vegetables chisoso kholowa
ndekuti simandiyilikitira kwambiri ndigwetsa dzanyamanyamazi ineyo sikwambiri chabwino titsirize program yathu koma chachikulu tikuthokozeni kwambiri kuti mwayankhulana naye mwana wa mkazi wa mtsikana komanso amayi eni yake ngakhalenso abambo chifukwa mwatiuza nena kuti sizingatheketu kutolo business ukapange kunati kuthekera mamuna ali kumbali mapereka chisanzo kuti kumatha kukhala breakdown sewaphalombe mufuna abambo koma ngati imisa mapewa mwamba kwambiri abambo sangaloyo ndipo palibe chimene chingakuthekereni ndi program inonso abambo thokoze kuti munali pamenepo ndipo mutengereso ndithu chisanzo chonena kuti palibe business yomwe mayi ingamuthekere bwinobwino opanda support yanu. Ndiye Mayi Mateyu, thank you so much kuti munalola ndithu pereka nthawi yanu kuti ticheze mu program imeneyi ya Amayi Tingathe. Ziko. Apanso tunde ndipatsiriziro pa program yathu ya lero ya Amayi Tingathe yomwe lero inatitengera ndithu kuchitakale kumene kuti kumolanje komwe timacheza ndi ene yake a school ya First Steps Montessori and Full Primary School kumolanje. Ineyo dzina langa ndirecho Joshua amene ndakupatsani program imeneyi malo mwa Nkozi Martha Samuel. Kwambiriso ndithokoze nzanga pa kamera Joe Somira mwakomanonse.